Manúic íba yar mazé uiththé né, uçíyore añáre hoódde tuáñra nadi, añár mazé di aññí ehón abar aiccúm, ibáre cíkai de, zaiyóre hoódde, beci endilla hoódde, maincóre hoódde, ami hoódde zar maincóre sáaijjo gorér, tui zaiyóre uggúa salam dibi. Haré, haré re? Haré re hone hoóba, aññí to no zani ba, de hoiyé de manúic íba ye. De hoiyé ibáre, de ibár matát de dun na besi de, sinan na, zanon na. Ei hoikká loi giyé, tuáñra hoikká loi? Entu tui loi. Añáre yar mazé diya gore, eri manúic íba direct ikká tui loi. Ibáre loi ore. Ki hoóba besi de, iyan tui loi. Añáre diya gore dekké. Aijjar fua iyar mazé manúic uggúa añáráre bail diyóne garit tulamai. Sáaijjo gorim buli hoiyóne añára hikká dahai, aññí iyót biyuwa, itaráre iyót tiya gorá di. Te manúic íba iye, hoóde, ikkine giri ki aiyé, iyót beci endilla abiya tama endilla sáaijjo goré de. E hoi ebar íba bóle fuáñre lamiyóne nigiyé, ei manúic íba aññí aijjar fua tuwai niraitté fari. Tuáñr bari honnán diba de? Añár bari Haçir Mata, Midhasuri Haçir Mata. Ói ze Midhasuri Haçir Mata? Maiya har fúañti aiccé? Añárar fúañti aiccé. Añárar fúañti. Iyan ti morot fua íba sinó né? Morot fua íba no siní bazi aññí. Morot fua no sinó? No siní. Iya hoikká loi giyé de, hoilla gorí loi giyé? Iyan te, iya mazé ki asé? Zomzom market, hodi iyan te iya memberor market bóle iyan. Te iyan tu, duanor samne iyan te iyan siri uiththé. Iyan te lamai ni, aijjar fua re tiya gorá, ehón aiyé. Zer fua de loi giyé goi. Zer fua loi giyé. Tuáñr maiyar boyos hoddúr óiye? 15 bosór. 15 bosór. Maiyar nam ki nam? Juhara. Juhara. Juhara, Juhara. Juhara. Ibá to onor maiya noó? Añár báiyor zer fua. Hoilla báiyor zer fua? Baf onno to báiyor zer fua. Ibár gór hoçé? Ibár gór ói giya kemp gorí na. Onor gór hoçé? Añár gór Haçir Mata. Onor Haçir Mata te eçé kiyólla giyón? Eçé aññí cúsurate gelam de. Tuñí kempor? Hon daktarhánat giyón de? Eçé Fera daktarhána buli hoó, iyan ki? Fera daktarhána, Ferai, Ferai. Iya, tuáñra ki fodokkep loiyó? Aññí ehón ki gorí fari, añáre kessú buzí no fari bazi. Añár diya no fari. Hoó na, añáre hoó na ki? Ehón tuáñra ki goríba? Ehón ki gorí fari, añár ze fuare hono forhare tuwaibolla cesta gorí, añár ki no gorí zani. Ibá ki honikkar fúañti giyé de ki na, éilla ki na? No, za bazi nigiyé de manúic ibá. Kengóri loi giyé, ibá dak no mare ká? Ibá bail diyóne nigiyé de, sáaijjo gorim buli hoiyé, endilla abiya to. Ki sáaijjo gorim hoiyé de? Endilla abiya to zer fuain biya di, dibolla añára sáaijjo gorim hoiyé ba. Te uggúa maincóre mobail, uggúa maincóre ki gorí salam diya, hor hotá hoiba, añí tuáñr mamu buli hoiba, hoiyé ba. Sai, hon, kene de hose hala? Kene de? Tuáñr ki ba? Añár boin. Ken goijjé de? Añár boinore de añáre yar mazé aniyóre tiya goráiyóre manúic ibá añáre hoódde tuñí yar mazé tiya, aññí ekkán gorí ibáre loi aiyí, ibáre cíkai de tóggo salam diba. Endikka hoiyóre ibáre loiyóre giyói ikká dule bazi ar ibáre ar sókot no dekíte. Añár boinore. Tor boinor nam ki? Boinor nam? Añár boinor nam fore zagói de. Juhara. Tor boin ki matá thík asé na tor boinor? Añár boinor matá thík asé, badom amikká de. To hará loi giyé buli mone goró tuáñra? Hon loi giyé, hon lage? Manúic ibá atgócca mikká. Atgócca mikká? Atgócca mikká baikka gorí óre. Manúic ibá ken finde cát gát diyé. Tar boinor átor mazé, átot moza asé, théngot moza asé. Tui uggúa horor bek asé hátor mazé. Tarár fúañti aiccí, maar fúañti, Kut Bazar golir mazé tará ocúdolla dhúikke, golir mazé, golir mazé aite aiyé. Te eri anti, uggúa manúic aiyére honnúa siné tará, uore hoódde iyottú yó, ibáre dhaki loiyére enti goldi bái giyé. Ei te aijjó honó kús kóbor no fai. Ibá añár ki? Ibá añár uggúa bondur boin, ibá niyó ibá óilde añár bondur boin, ibá añár fún gorí zane. Ede zinis yián añí góttu gúmottu uçí aiccí de. Sinó ni tarare? Aró façaiyé de. Ze itará zará loi giyé, ibá añár bondur boin. Accá, añáre hoór loi giyé fán lage? Añáre hoór loi giyé re, añára buzí no fari, añára ehón aiyó gúmottu uçí aiccí de. Aiyó górot golli, cúi, añáre kol diyé, hoóde ei befar abar itará loi zugazug gorí, añára ailam ar ki. Ehón todarokit así. Manúic ere dahón nai ba, ibár nam manúic ere. Hé?